¿Qué tal, manada? Me he venido a la universidad porque vengo con otra broma. Vamos a ver quiénes caen. ¡Caíste! Las 2 y 3. A eso se le llama estrategia. ¡Adivina dónde estoy! Mira, por acá adelante hay una donde venden comida. Gracias. Bueno. Las 2 y media. Comida. ¿Ah? Comida. ¿Cómo así? En Hollywood hay comida. Ajá. ¿Y Hollywood dónde queda? Allá. Sí, hay fondo. Salúdeme a la cámara después. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. Ay, me Dale, asustó. hola. Ok, me voy por aquí a la derecha. Cállate la boca, mamita. Y anda a practicar. En el edificio que es como triángulo. Ah, Esto no era parte del trato. Mentira, muchísimas gracias. Saluden a la gente de la cámara, ya ven. Y esto fue Caíste.